Jesucristo Tupã Ra'y evangelio ñepyrũmby. Ojehaihaguéicha profeta Isaías arandukápe. Péina amondo che rembijokuái ne renonderã, ombosako'ítava ndéve nde rape, peteĩ osapukáiva oĩ yvy perõme, Pembosako'i Tupã Ñandejára rape, pembojoja iguataha.